En las noches de luna llena, cuando el velo entre el mundo de los vivos y los muertos se vuelve más delgado, Xochimilco se transforma en un lugar donde los misterios ancestrales se entrelazan con la bruma que se eleva de las aguas. En una de esas noches, un grupo de amigos decide adentrarse en los oscuros canales del lago, ignorantes de la oscura historia que los espera entre las sombras. Con la luz plateada de la luna iluminando su camino, los amigos reman con entusiasmo, llenando el aire con risas y canciones. Pero pronto descubrirán que las aguas de Xochimilco no solo guardan belleza y serenidad, sino también secretos olvidados y susurros de tragedia. Es en esta noche, bajo el manto de la luna, que nuestros protagonistas se enfrentarán a una presencia que los hará cuestionar todo lo que creían saber sobre el mundo que los rodea. Una presencia que llora en la oscuridad, cuyos lamentos resonarán en sus almas mucho después de que las aguas del lago hayan vuelto a calmarse. Las noches en Xochimilco, Ciudad de México, son misteriosas y llenas de secretos que las aguas del lago parecen guardar celosamente. En una de esas noches de luna llena, un grupo de amigos decide aventurarse a remar por los tranquilos canales del famoso lago. Ignorantes del peligro que acecha en las sombras acuáticas, se adentran en la oscuridad con risas y charlas animadas, ajeno a la historia que pronto se revelaría ante ellos. La luz de la luna se filtra entre las ramas de los árboles que bordean el lago, creando un mosaico de sombras danzantes sobre las aguas serenas. Es entonces cuando, en la distancia, divisan una figura solitaria en una de las islas más alejadas. Una mujer vestida de blanco, cuya presencia parece tan etérea como la neblina que se levanta sobre las aguas. Pero no es la blancura de su vestido lo que llama su atención, sino el sonido lastimero que corta la noche, un llanto desgarrador que se eleva desde la isla como un eco de tragedia. Intrigados y cautivados por la misteriosa figura, los amigos deciden remar hacia la isla, sus corazones latiendo con una mezcla de curiosidad y temor. A medida que se acercan, el llanto se vuelve más fuerte, más angustioso, como si las mismas aguas lamentaran alguna pérdida insondable. Pero es cuando alcanzan la orilla y la luz de sus linternas ilumina el rostro de la mujer que sus corazones se hielan en sus pechos y el terror se apodera de sus almas. La mujer de blanco no es solo una figura etérea en la noche, es un espectro de dolor y sufrimiento arraigado en los oscuros recovecos de la historia de Xochimilco. A medida que los amigos se acercan, susurros ancestrales emergen de las sombras, revelando una tragedia olvidada que aún atormenta a la región. Hace siglos, cuenta la leyenda, una joven mujer amaba a un hombre más allá de las palabras, pero su amor era prohibido por las circunstancias de la época. Desesperada y sin esperanza, la mujer se sumergió en el lago, llevándose con ella a sus hijos en un acto desesperado de amor y desesperación. Desde entonces, su espíritu atormentado deambula por las aguas, buscando consuelo en su eterna pena. Los amigos escuchan en silencio mientras los susurros de la noche les cuentan la historia de la mujer de blanco. Pero mientras la verdad emerge de las sombras, también lo hacen los secretos oscuros que han sido enterrados en lo más profundo del lago de Xochimilco, secretos que amenazan con consumirlos a todos en su vorágine de tragedia y terror. Los remos se deslizan silenciosamente sobre las aguas mientras el grupo de amigos se acerca a la isla donde yace la figura de la mujer de blanco. La brisa nocturna parece susurrar advertencias invisibles, pero la curiosidad y el misterio los impulsan hacia adelante. Con cada remada, el llanto desgarrador de la mujer se vuelve más penetrante, como si el dolor mismo se estuviera filtrando a través de las grietas del tiempo. Finalmente, la embarcación toca tierra y los amigos desembarcan, sus corazones latiendo con una mezcla de temor y fascinación. La figura de la mujer de blanco se alza ante ellos, etérea y desgarradora en su belleza doliente. Sus ojos reflejan el dolor de siglos, y su voz, cuando habla, es un susurro que parece emerger de las profundidades del lago mismo. ¿Quiénes sois vosotros, intrusos en mi reino de sombras?, pregunta la mujer con voz quebrada por el pesar. Los amigos se miran entre sí, incapaces de articular una respuesta ante la presencia sobrenatural que tienen frente a ellos. Pero antes de que puedan reunir el coraje para responder, la mujer continúa, su voz resonando con una fuerza que parece sacudir los cimientos del mundo. La mujer de blanco les cuenta la historia de su vida y su muerte, una tragedia que se remonta a tiempos olvidados. Habla de un amor prohibido, de hijos perdidos y de un dolor que la ha mantenido atrapada entre el mundo de los vivos y los muertos durante siglos. Los amigos escuchan en silencio, sus corazones pesados por la carga de la tragedia que se ha desenterrado ante ellos. Pero mientras la mujer de blanco les revela los secretos del pasado, también les advierte del peligro que se cierne sobre ellos. Una oscuridad antigua se está despertando en las profundidades del lago, una fuerza maligna que amenaza con consumirlos a todos si no actúan rápidamente. Los amigos se miran entre sí,
conscientes de que están en medio de una batalla entre el bien y el mal que podría determinar el destino de Xochimilco para siempre. Con el corazón lleno de determinación, se preparan para enfrentarse a la oscuridad que acecha en las profundidades del lago, sabiendo que su única esperanza de sobrevivir es descubrir la verdad detrás de la tragedia que ha mantenido a la mujer de blanco prisionera durante tanto tiempo. Armados con coraje y determinación, los amigos se aventuran en las profundidades del lago, listos para enfrentarse a la oscuridad que los rodea. Las aguas oscuras se ciernen sobre ellos como un manto de sombras, pero avanzan con valentía, guiados por la luz de la verdad que arde en sus corazones. Pronto, se encuentran frente a frente con la fuente del mal que ha estado acechando en las profundidades del lago. Una criatura oscura y retorcida, alimentada por el dolor y la tragedia de siglos pasados, se alza ante ellos, sus ojos brillando con un hambre voraz. La batalla es feroz y despiadada, con los amigos luchando valientemente contra las fuerzas de la oscuridad que amenazan con consumirlos. Pero con cada golpe que lanzan, la criatura parece crecer más fuerte, alimentada por el dolor y el sufrimiento que ha arrastrado consigo a lo largo de los siglos. Justo cuando parece que todo está perdido, la mujer de blanco emerge de las sombras, su presencia radiante con una luz divina que hace retroceder a la oscuridad. Con un grito de triunfo, los amigos redoblan sus esfuerzos, sus corazones llenos de esperanza y determinación mientras luchan junto a la mujer de blanco para derrotar al mal de una vez por todas. Y así, en una noche de luna llena en el lago de Xochimilco, la luz triunfa sobre la oscuridad y el amor y la redención prevalecen sobre el dolor y la tragedia. Los amigos regresan a la orilla, sus corazones llenos de gratitud y asombro por la extraordinaria aventura que han vivido, sabiendo que nunca olvidarán la noche en que las aguas susurraron secretos y la verdad se reveló en las sombras. Con la oscuridad vencida y la criatura malévola derrotada, la paz finalmente desciende sobre el lago de Xochimilco. Los amigos regresan a la orilla, agotados pero llenos de un sentido de logro y alivio. La mujer de blanco los mira con gratitud, sus ojos brillando con una luz que parece disolver las sombras que la rodean. Juntos, los amigos se despiden de la mujer de blanco, sabiendo que nunca olvidarán su encuentro con lo sobrenatural en las aguas del lago. Mientras reman de regreso a la orilla, las estrellas brillan sobre ellos, lanzando destellos de luz sobre las aguas tranquilas que una vez estuvieron llenas de terror y oscuridad. Al llegar a tierra firme, los amigos se abrazan con alegría y alivio, sabiendo que han sido testigos de algo verdaderamente extraordinario. Mientras se alejan del lago de Xochimilco, llevan consigo la memoria de la noche en que las aguas susurraron secretos y la verdad se reveló en las sombras. Con el paso de los años, la historia de la mujer de blanco se convierte en una leyenda venerada por los habitantes de Xochimilco. Se dice que su espíritu sigue protegiendo el lago y a quienes lo habitan, velando por su seguridad y su bienestar desde las sombras. Los amigos que se encontraron con la mujer de blanco continúan visitando el lago de Xochimilco, recordando con cariño la noche en que sus vidas se entrelazaron con lo sobrenatural. A medida que envejecen, comparten la historia una y otra vez, asegurándose de que el legado de la mujer de blanco nunca se olvide. Y así, en el lago encantado de Xochimilco, la historia de la mujer de blanco perdura, recordándonos que incluso en las noches más oscuras, la luz del amor y la redención puede brillar con fuerza y vencer a la oscuridad más profunda.